Harry Dunant Center yang pusat jih di Belanda, di Den Haag, sebagai badan dunia yang diakui, nyan di Belanda keudroe diakui, jih menjadi fasilitator antara Aceh Merdeka dengan Indonesia dan diakui oleh Wahid. Jadi peue teuma jih nyang salah dan peue teuma jih nyang gagal? Peu kheueh sidroe deklarator nyan harôh geuantarkan Aceh menjadi merdeka? Kon lé tugaih geuh nyan, tugaih aneuk bansa nyang ka sadar. Tapi meunyoe na aneuk bansa Aceh, aneuk-aneuk cuak, aneuk-aneuk PKI, aneuk-aneuk haram jadah, aneuk-aneuk binatang nyang dihina perjuangan Aceh, ka jeuet dialét mai keudeh. Nyoe ka lôn kheun keu sidroe ureuëng beuh. Lakée meu'ah, pakon gasa? Sabab darah roh hana diboh arti, seakan-akan Wali nyan harôh geumé Aceh nyang bak merdeka. Deungon perjuangan Wali diakui lé si Wahid keudroe sebagai presiden, kepala negara, kepala pemerintahan dan panglima tertinggi Indonesia. Dan disaksikan oleh internasional sampai berembet menjadi penyerahan kekuasaan, dimenyerah di Helsinki. Nyan kan awal dari perjuangan 4 Desember 1976. Uroe nyoe na upaya dimiak gantoe ata nyan deungon berbagai politik propaganda sipa-i. Ka lahé Republik Aceh Sumatra, peu kheueh rat Republik Aceh Darussalam mantong lam lumpoe. Hana urusan. Ketika hana iseutôt lé perjuangan Wali, jih beumakna nyan propaganda sipa-i ka itamong bak bansa Aceh. Geutanyoe peureulée tahargai. Deungon perjuangan Wali ka abéh meusiseue bansa Aceh meusaboh donya, nyoe pat Teungku Fajri sebagai ureuëng nyang dikirim lé UN. Hah? Diakui lé internasional secara informal, walaupun galom diakui pemerintah Aceh secara formal. Mandum bansa Aceh uroe nyoe ka na di Kanada, ka na di Amerika, ka na di Eropa Uni, ka na di Skandinavia, ka na di Australia, seluruh bumoe Aceh teurimong bansa Aceh. Nyan arti jih, makna seusungguh jih nyang geubeujuang lé Wali, geupeubleut mata dan di dunia internasional ka jiteupeue. Pakiban cara ipeugah lé cangguek-cangguek buta siblah, lé cuak-cuak nyang ipeulara lé sipa-i, uroe nyoe dipeugah penghinaan terhadap Wali. Nyoe kan biadab. Berhadapan dengan geurang asoe mantong lôn hadapi. Nyoe biadab. Darah roh hana iboh yum. Seakan-akan tsunami nyan, hah? Dan internasional jih jak peuteuntée Aceh. Kon, nyang peuteuntée Aceh bansa Aceh. Bék biadab watée peugah haba. Bék kureueng aja nah. Beurangkasoe jeuet. Tapi hana lôn keunan ureuëng. Meunyoe dihina perjuangan, berarti dihina aneuk indatu jih. Hana sah jih jeuet sebagai bansa Aceh. Meujawa mantong lôn peudubiet su lagée nyan. Meubui mantong hana tom dihina perjuangan Wali. Meuasée mantong hana dihina perjuangan Wali. Ka leubeh paléh jih ngon asée. Ka leubeh paléh jih ngon bui. Haram jadah. Meunan ilée. Tetap semangat dan istiqamah. Ya, Teungku Ujang. Oh, Teungku Ujang. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh-jroh mandum rakan-rakan tanyoe sebangsa dan senasib nyang na di dalam nanggroe uroe nyoe. Nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, bahwasanya peureulée tapelajari tentang generasi-generasi ukeue nyoe. Béklah tanyoe senior-senior nyoe tapeupake sabe-sabe generasi nyan bukan tajaga. Nyoe peureulée neuteupeue mandum senior-senior lôn nyang na di Aceh uroe nyoe. Peue nyang ka blah deh, peue nyang mantong blah noe, peue nyang teutap istiqamah dalam perjuangan. Nyoe lôn bi thée mandum bahwasanya perjuangan uroe nyoe di dalam nanggroe hana terhenti. Nyan beuingat beuh. Jadi nyoe terdeteksi mandum dan kamoe pih di dalam nanggroe ka siap dan sejajar dalam geunaréh perjuangan. Nyoe kon peugah haba-haba sot. Jadi bék na meupeugah peukabeh perjuangan uroe nyoe mandum kamoe ho. Jadi deungon na teknologi berupa media nyoe, kamoe ka meuteupeue bahwasanya generasi-generasi muda uroe nyoe le nyang teupeue dan mereka le hana peugah haba, termasuk lôn pih ka le jareueng lôn peugah haba. Uroe nyoe kon le tapeugah haba uroe nyoe dan sambil tapeugah haba pih tanyoe tapraktek cit di lapangan uroe nyoe. Jadi bék na meuneubri, perjuangan tetap dijalankan. Seunambong indatu Hasan Muhammad di Tiro. Meunan ilée, tulak gantoe. Aceh tetap dalam saboh kemerdekaan ukeue. Jroh, insya Allah. Alhamdulillah. Meunan ilée, tulak gantoe. Iban, peue jeuet tatanggapi bacut, bék meurun-run that peugah haba, jeuet. Oh, Gahos. Hai, ho, hoi. Keu soe geujok mi, Bos? Lanjut, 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 Syeki. Lanjut laju, Syeki, lanjut. Jadi meunoe, Haji. Bék peugah haba nyang hana, peugah hana, Haji. Jadi ka tapeugah perjuangan, kata kunci jih selama 1976 sampai 2024, 2004, nyan gagal, gohlom berhasil geukheun, gagal kata kunci gohlom berhasil. Pat nyang salah nyan? Peue ka merdeka Aceh? Jadi peureulée taevaluasi jih. Cuma bék cara bri penjelasan, penerangan terhadap aneuk bansa, generasi bék menyesatkan, bék sesat jih. Bék seakan-akan Aceh milék ata ureuëng-ureuëng padub droe sagai. Ureuëng laén hanjeuet geulakukan perjuangan, hanjeuet geuevaluasi. Jeuet evaluasi, asai meurasa droe bansa Aceh. Nyang penting Aceh merdeka. Kiban cara teutempuh keue. Jadi nyang ka-ka nyan gohlom berhasil. Pakon hana berhasil, taevaluasi. Kon tapeusalah wali sinan. Hana tapeusalah wali bahwa perjuangan di wali hana berhasil, gagal. Titik. Karena gohlom menjadi sebuah negara. Karena mantong posisi sebuah provinsi. Meunyoe ureuëng-ureuëng meulumpoe jipeugah nyan Aceh negara. Ata jameun. Nyan kon negara ata jameun sigohlom Perang Dunia Kedua. Iji taharôh tapeucerdas aneuk bansa. Meunyoe tapeugét motivasi, ata peusulet-peusulet, ata peubangai-peubangai aneuk bansa, justru perjuangan semakin han akan berhasil. Nyoe nyang peureulée peugah, berarti regenerasi peureulée tapeugét perjuangan kiban cara ukeue nyoe merdeka. Teuntée keutika uroe nyoe perjuangan 1976 ka berakhir ngon MoU Helsinki, nyan pun hadiah tsunami. Memang terjadi tsunami sinan. Kon terjadi upaya-upaya untuk berdialog dengan RI, hana sinan. Memang didesak oleh dunia untuk menyelesaikan persoalan. Hana upaya untuk ingin berdamai dengan Indonesia. Salah, salah ya. Salah. Bukan salah. Bukan salah di sini memang ada diciptakan untuk didesak ureuëng-ureuëng nyang peugét perjuangan nyoe untuk berdialog. Kon karena memang upaya. Jadi HDC mantong geutulak dialog di wali. Kiban kon? Nyan kon ateueh desakan dunia jih. Maka terjadilah dihôi apa-apa nyang dalam perjuangan barokon nyan untuk menyelesaikan persoalan. Ureuëng muprang meukasoh le. Jadi semoga nyoe diselesaikan untuk jeuet dibantu kemanusiaan. Memang salah inan. Oke, nyan saboh ilée. Nyang keudua nyang lôn peugah, bahwa uroe nyoe perjuangan ukeue nyoe deungon era modern, bék tabi narasi-narasi menyesatkan, tabenturkan ulama, tabenturkan rakyat ketika hana ibeudôh perjuangan. Sementara dalam perjuangan jih na pemimpin, na leader. Bék tajak lawan sidroe-droe, sidroe-droe. Soe ikot mita lawan sidroe-droe. Jadi lagée wali ka geupeugét cara berjuang. Na manifesto perjuangan. Wali droe sebagai wali negara, droe sebagai presiden negara, droe sebagai panglima tertinggi negara, baru geubentuk kabinet negara, baru na panglima perang. Nyang lôn peugah uroe nyoe berarti setelah terjadi MoU Helsinki, hana lé pemimpin. Nyang na kon meuteuga-teuga peugah untuk viral-viral mantong. Sang-sang droe tok nyang na ideologi. Ureuëng laén ka kon bansa Aceh. Nyan keuh bahasa-bahasa nyang menyesatkan nyan. Sedangkan droe tapeugah perjuangan ukeue kiban. Soe ureuëng nyang na ka meutulông kreh uroe nyoe? Nyang jeuet gantoe pada wali Teungku Hasan di Tiro untuk sambung perjuangan gohlom na. Kecuali ASLF uroe nyoe nyang berjalan secara diplomat. Nyoe nyang peureulée tapaham. Jadi bék tapeugah ideologi-ideologi sabe, tapi sedangkan konsep ideologi hana tajalankan di era modern. Nyoe nyang bék tasak lam ulée bansa sabe-sabe. Tapi cok sikap uroe nyoe, ka 50 thon, ka siteungoh abad. Beuna regenerasi, ternyata regenerasi nyang geutinggai wali cit bencong mandum nyoe. Di ureuëng hana meutulông kreh uroe nyoe. Tapeugah perjuangan tu tapeugah-peugah, tadesak, taseurang bansa tu. Pakon hana talawan negara lagée wali lawan. Geubeuntuk panglima prang. Pat uroe nyoe panglima prang uroe nyoe? Hana lé. Pat uroe presiden negara? Hana lé. Soe PM negara? Hana lé. Kon nyoe nyang lôn desak uroe nyoe. Jadi bék sampai keu ureuëng laén ka kon lé ureuëng Aceh. Sang-sang droe tu ureuëng nyang Aceh merdeka. Ureuëng laén hana. Jadi nyoe nyang peureulée peutrang uroe nyoe, bahwa posisi Aceh uroe nyoe NKRI. Seunang hana seunang nyan provinsi uroe nyoe, kon negara. Geutanyoe justru watée tapeugah perjuangan nyoe adalah payah tasöm-söm droe tu. Jadi nyoe harôh na keukuatan di nyoe tapeutrang bak bansa Aceh. Seumoga ukeue nyoe beugeujalankan perjuangan nyoe adalah beuna keukuatan, keukuatan internasional, keukuatan dalam nanggroe, keukuatan persiapan kemerdekaan. Nyoe beuna. Oke, lagée nyan mantong. Bék ka teumeunak lé ureuëng, ka kheun lé ureuëng, ka peugah gob nyoe, ka peugah gob jih. Sang-sang droe teungoh tajalankan perjuangan. Jadi nyoe nyang paléng peutrang. Sedangkan Aceh uroe nyoe dalam NKRI, dalam negara Indonesia Aceh uroe nyoe. Kon lagée ureuëng-ureuëng droe tinggai di Amerika dalam negara Amerika. Kon tinggai di Belanda dalam negara Belanda. Jadi nyoe harôh tapaham, tapi penjelasan bak rakyat, masalah berjuang silakan. Tapeukurban bansa meu-50 ribée teuk rakyat siap. Tapi beuna peumimpin uroe nyoe. Nyoe nyang jih kata kunci, bék hue keunoe, hue keudeh. Oke, lanjut. Ya. Nyoe bacut, Os. Tadi udah na ijok mi. Beutôi lôn na nyang seutuju, tapi na nyang hana seutuju. Peukara neupeugah bunoe karena tsunami. Hai memang nyang tsunami keuheundak Tuhan. Jadi, SBY watée diék presiden deungon Jusuf Kalla, buleuen sikureueng bék na salah atau siplôh, inan jih ka dikampanye. Bila jih teupiléh jeuet keu presiden, 100 uroe jih keureuja, jih akan meujanji Aceh damé. Nyan inan. Jadi, dari buleuen 1 ka iteumé peugöt komunikasi, ka imeuduek idéh di luwa, sampoe buleuen 8, limong goe iduek mandum. Teumasok dalam seujarah dunia, bak tapeugah nyang paleng nanggroe prang nyang paleng cepat nyang keu nyoe didamé. Seuhingga jeuet dipeugöt langsong keu meunyeurah mandum koh budé-budé woe ureuëng ma. Nah, jadi neupeugah meuseukon nyoe na upaya daripada Indonesia, karena Aceh watée nyan karab deuh. Karab merdeka, teuma bék treuk sagai. Peue keu na pengkhianatan dan segala macam, wallahu a'lam. Pokok jih lam kamoe, bansa Aceh dan rakyat Aceh, ureuëng nyoe ka geuwoe, ka geupuwoe perdamaian, ka geupuwoe mo keuh na. Nyan inan sagai, tapi teuntang laén na nyang seutuju lagée Jeki peugah ureuëng inoe gadoh nyang na jeuet sipeubeuhe-beuhe droe sabe bansa, karena meunoe pakon keutidakmampuan. Peulom regenerasi nyan hana meucikot. Jadi uroe nyoe geutanyoe bék kon tameupaké tapi droe-droe peureulée. Teutapi untuk tanyoe peugah kiban. Étna keumampuan droeneuh, peugah kamoe, pat jeuet kamoe bantu, pat jeuet kamoe tulông, meunan. Jadi kon sit bék, jadi bék na klaim nyoe Aceh nyoe tawa droeneuh. Meunyoe peukara ureuëng watée peugah haba gadoh meuklaim seolah-olah Aceh nyan, nyan peujuangan keu keulompok. Nyoe ka jeuet tapiôh nyoe keu keulompok, keulompok han-han maté nanggroe. Göt meunan silakan, nyan Jeki bak lôn bantah bunoe sagai. Oh, bacut, lôn setuju lagée Bang Akmal peugah, meunyoe menyangkut terjadi perdamaian Aceh, karena sedikit lôn teupeue mungkin Bang Fadlun leubeh mendalam geuteupeue atra nyan. Menyangkut perdamaian Aceh kon masalah ka tsunami Aceh. Memang jauh-jauh hari termasuk lôn pernah jeuet keu korban tuduhan menyebar isu. Nyoe lôn sampaikan bacut watée nyan, paih watée trok Teungku Kade u Norway. U Norwegia beudôh lôn dari Denmark beurangkat u Norway. Jadi na 10 uroe lôn dong idéh. Dalam geutanyong lé ureuëng, di ureuëng Norway teumasok Teungku Kade, Bang Midi, Bang Midi hal nyan Baha, lakoe Kak Fitri, tanyong lah ramé teumasok Pak U. Geutanyong watée nyan peue beutôi Bang Yusra meurumpok Yusuf Kalla di Belanda. Lôn hana lôn teupeue, memang nyan teukeujot lôn. Jadi dalam perjalanan 10 uroe lôn di Norway, lôn beudôh woe u Denmark balek. Jadi sekitar sijeuem siteungoh lam kapai laôt, tamong telepon dari peurumoh Bang Yusra, Kak Nuni. Ilôn watée nyan lôn kheun mi. Geukheun di Kak Nuni, lôn bi saleuem hana geuseuôt, wajar karena beungéh, karena nyoe kira bukon bahasa fitnah. Jadi geukheun bak lôn lé Kak Nuni, peue kapeugah Bang Yusra meurumpok Yusuf Kalla di Belanda. Lôn jaweueb. Lôn kheun lôn ka, Umi, lôn anggôk hana, lôn asék hana, karena atra hana lôn teupeue. Nyoe fakta lôn peugah. Jadi dalam perjalanan nyan, ka kheueh lôn, ureuëng nyan teutap geuklaim lôn nyang mé isu nyan keudeh. Pajan real baroesa 2000, bék na salah lôn sekitar 2020, 2020 real balek ngon Habib Yusra teuntang peukara nyan. Namun nibak nyan, daripada perjalanan nyan kon menyangkut damé Aceh, kon masalah tsunami, memang ka diverifikasi. Keubeutulan Habib Yusra meunurot informasi dudoe lôn teupeue geutulak han geutem. Karena kheun Habib Yusra, nyoe lôn sambong. Lôn geuroh wali keunoe u Eropa kon geupeugah cok otonomi, geupeugah cok merdeka. Maka gobnyan salah sidroe nyang tulak MoU Helsinki watée nyan. Han geutem. Maka terlibat meunyoe otak perdamaian Aceh na kheueh Yusuf Kalla. Yusuf Kalla, karena Yusuf Kalla ngon Martin Andree Sari nyan kawan dekat. Mungkin meunyoe Bang Fadlun leubeh mendalam jeuet geujeulaih atra nyan. Maka lôn leubeh setuju geu Bang Fadlun peugah, uroe nyoe meulôn hana setuju di saat lagèe Teungku Syekh peugah, perjuangan wali nyoe gagal. Lôn hana setuju. Nyang meunan cara pandangan lôn, lôn hana setuju atra nyan, karena mantong berlanjut uroe nyoe. Walaupun na nyang ka mengkhianati, namun perjuangan nyoe tetap na meusambong. Inan mantong. Terima kasih. Nyoe payah tatamah-tamah si bacut. Jadi nyang tamaksud gagal nyan adalah gagal selama na wali sampai geuwoe bak Allah, nyan gohlom Aceh, gohlom merdeka, nyan gagal keuh hana berhasil. Pakon trok bak bahasa nyan mantong hanjeuet tateurimong. Inoe peureulèe tujuan perjuangan berhasil. Gohlom berhasil gagal, gagal teruskan. Uroe nyoe peureulèe teukeuna peugah soe nyang teruskan uroe nyoe. Hana. Setelah terjadi MoU Helsinki. Maka kamoe meunan cit hai geutelepon wali watèe luar biasa di Australia. Peue geupeugah wali? Bahwa perjuangan hanjeuet duek damé ngon RI. Karena watèe terjadi HDC. Arti jih nyoe hana upaya dari ureueng-ureueng luwa nanggroe untuk cok damé. Hana upaya. Karena terjadi tsunami, alias wali memang hana setuju terjadi damé ngon Indonesia nyoe antara provinsi dengan negara. Tapi nyang wali peugah antara negara ngon negara. Karena geutanyoe gohlom jeuet keu negara. Kon mantong provinsi deh inan. Ha, jadi makanya dasar lôn peugah. Peureulèe berjuang lom ukeue, bèk terjadi pola-pola kebencian, permusuhan. Karena itu peureulèe rakyat, peureulèe ulama, peureulèe teungku, peureulèe santri, peureulèe mandum ureueng bansa Aceh sinan. Ketika itu dibutuhkan peue keu referendum, peureulèe suara. Meunyoe meulayeue uroe nyoe tapeupeucah bangsa, tabentur antara ulama ngon santri, santri ngon rakyat. Sang-sang tok-tok sikalè nyang berjuang nyoe. Nyang laén mandum kon. Mandum ureueng cangguek macam. Kan droe teuh peugah cangguek leubeh pada ureueng peulahé cangguek. Ma cangguek droe teuh. Meunyoe nyan bahasa teupeuleueh keu bangsa teuh. Peugah teuh gob laén, kita tapeugah solusi jih ukeue. Solusi jih ukeue kiban, teruskan perjuangan. Ka geupeucontoh lé wali. Geupeucontoh lé wali beuna presiden negara. Soe presiden negara nyang meutuleueng kreh uroe nyoe? Hana. Soe ureueng nyang na muprang, soe panglima uroe nyoe? Hana. Nyang na ka muprang sama keudroe-droe inoe lam TikTok. Beurangkaho jeuet ngon HP nyang jiteuhah. Uroe nyoe ka tajeuet peuteuhah HP-HP karena ka tapeubeuhe lé geutanyoe. Jadi uroe nyoe, nyoe persoalan harus tajelaskan uroe nyoe. Jadi ulôn sabe lôn peugah nyang na berbuat uroe nyoe ASLF nyang jelas-jelas na di kantô PB. Pat na nyang moncong laén nyang na? Hana. Pat nyang na takalon? Hana. Jadi nyoe nyang peureulèe tapeukuat laju. Bèk peugah gob hana peujuangan, gob kon lé bansa Aceh. Sang-sang cit droe ateueh bansa Aceh tok. Nyoe nyang hanjeuet tabiarkan narasi sesat nyan. Sangat berbahaya nyan. Nyoe peureulèe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Lôn masalah peujuangan lanjutkan. Ikei mantong siap cit. Bèk kapike Aceh Atama wakah tok padub droe. Gob laén tapeugah kon bansa Aceh. Meunoe Teungku Syeki, lôn ka na bati kata nyan. Ilôn tolong Teungku Syeki, meunoe Teungku Syeki. Ilôn lôn kalon nyoe lakèe meu'ah Teungku Syeki dalam penyampaian droeneuh ilôn meunyoe ka likot, lôn na, Hai, peue nyang kupeugah kon saban cit lanjutkan perjuangan, peue ka beda peugah haba, hana beda peugah haba. Bèk lé, bèk lé Teungku Syeki. Cuman dia wakah ka peugah haba, ata hana ka peugah haba. Galak aku. Hana ilôn atra galak, atra meunyoe atra hana, atra hana lôn teupeue hana lôn peugah Teungku Syeki. Lôn kalon cara droeneuh penyampaian baju lé. Bèk dawa, bèk dawa, bèk dawa. Lôn luruskan dulu. Hana dawa nyoe, lôn luruskan mantong. Lôn kalon Teungku Syeki jinoe ada bukon lagèe ingin membunuh ideologi cara lam Syeki penyampaian uroe nyoe. Nyoe lôn nyang kureueng menarik lôn terhadap penyampaian Teungku Syeki uroe nyoe. Ingin membunuh ideologi perjuangan Aceh uroe nyoe. Oh, ideologi lah, ideologi kon tok pisah dong RI. Peue ideologi ka leupah that ideologi. Sang-sang hana meupeulé ideologi. Inoe Aceh kiban cara beujeuet tateubiet daripada RI. Hai apa? Peue ideologi nyoe ideologi jih? Kiban cara keuneuk peugah jeuet tapisah droe daripada RI. Berarti na kekuatan nyang harus tahadirkan. Kekuatan diplomat beuna negara-negara nyang sokong. Nyan ideologi. Galak-galak ideologi peugah lé gob kafé nyan keu ideologi. Peue ideologi nyan? Gob mandum Islam, kiban tapeugah gob kafé, kiban nyang tapeugah ulama. Nyan nyang ideologi menyesatkan keu. Kon na peugah lôn hana kuat poh ideologi. Justru ideologi Aceh ukeue nyoe beumodern jih. Kiban cara ureueng beujeuet tapeumerdeka Aceh, bèk na permusuhan, bèk na kebencian, bèk taklaim-klaim gob kon bansa Aceh, bèk taklaim gob nyang kafé mandum. Gara-gara tapeugöt negara tanyoe. Nyoe kon persoalan jih memisahkan dari provinsi jeuet keu negara. Nyan ideologi. Kon masalah taklaim gob ban ka kon lé Islam, ka kon lé ureueng nyang taat Islam. Nyoe nyang peureulèe tapeulurus, hai Teungku Ayah Muda. Bék kapeugah lôn keuneuk apoh ideologi Aceh Merdeka. Nyoe teungoh kupeujuang lôn deungon segala cara. Kadang cit lôn nyang peumeurdeka Aceh. Peue hana takheun lôn ureuëng Aceh? Soe nyang laén ka peujuang Aceh, ka meurdeka Aceh? Lôn hana lôn klaim droeneuh. Nyoe lôn berdasarkan lôn simak penyampaian droeneuh. Meunan cit daripada penyampaian Bang Fadlun, meunan cit daripada Polem. Ilôn lôn kutip bahasa droeneuh, karena nyang geupeusampai di Polem bunoe, keubeutulan lôn lôn teupeue. Nyang geupeusampai lé Bang Fadlun, sedikit tidak lôn lôn teupeue cit. Maka lôn simpul bahasa droeneuh nyoe na bahasa-bahasa gaya-gaya droe untuk membunuh ideologi uroe nyoe. Nyoe nyang ka jiôh that meleset daripada penyampaian droe, lôn hana lôn klaim droeneuh pengkhianat, lôn hana nyang meunan, lôn hana bahasa nyan menunjukkan keu droeneuh. Meunyoe ka likot penyampaian droeneuh lôn le galak lôn. Setuju. Namun penyampaian meunyoe nyang terjadi uroe nyoe, nyoe lôn kalon jiôh that ka iplueng Teungku Syeki. Nyoe lôn lakée meu'ah. Nyoe penyampaian Peujuang Aceh Merdeka kon keu galak-galak, hai Teungku Ayah Muda, kon keu galak-galak Haji peujuang Aceh Merdeka. Nyang penting beuna prosedur jih. Prosedur kiban cara beuterpenuhi prosedur nyan, aturan nyan. Nyan Aceh Merdeka deungon segala cara jeuet tateupeue. Kon untuk jak peusesat-peusesat bansa ideologi. Jadi bék ka ulang-ulang sang-sang ureuëng laén ka beutôi that ideologi, gob laén hana beutôi. Nyan kheueh nyang cara nyang salah. Ilôn kon mantong kupeugah Aceh Merdeka, pakon lôn kon ureuëng meuideologi. Mantong kupeugah Aceh Merdeka, mantong ingin Aceh nyoe merdeka, kiban kon ideologi. Mantong lôn bansa Aceh, mantong kudong bak garéh, na kupeugah revolusi, macam kupeugah gerakan. Maka ipeugah lôn kon ureuëng ideologi. Nyoe nyang peureulée teupeutrang bak bansa, bék peusesat aneuëk bansa, bék peupaké aneuëk bansa. Cok merdeka, bék peupaké aneuëk bansa uroe nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nyoe ka, peue ka teusat menyesatkan putra ka nyoe. Ka cocok sabe keudroe-droe teuh. Beuklam kali tapeugah, hanjeuet tapeugah-peugah lé nyang ka teungoh dua brek mong. Bèk peugah-peugah keu ngon, bèk peugah keu rakan, nyang hana gèt tapeugèt, nyang hana jroh tapeujroh. Bèk sio-sio. Hoi ka.